Kedamtang Matijong niphai 7 arni Sarupathar havar akhim kethur pen kachepajokji aphan Sarupathar Farmer Society pen Sarupathar SGB atum chelangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan pinpur aro kapajirdam. Sarupathar constituency ahavar penang aningkan arve kejang kavedet ajok, langroi langjeng kekreng longle kachinghangring keman ajok Sarupathar havar arat atum sai amo katikuk dokoklo. Laso ajok Sarupathar Farmer Society lapen SGB atum chingrumsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri damte nangrapvekji pu ning chepatheponsi kedamtang Matijong niphai 7 arni pinpur alo pajirdamlo. Labangso pinpur alo along kejongpon lake mesen pen langteng selam nangji, akhim kepho arat atum aphan rap nangji, lapen KCC loan pen setame pejok nangji pusi pinpur alo along jongpon. Bangso pinpur alo kapajirdam asai along KSA maiphu Simeon Rongphar lapen Bokajan Youth Forum asaiphu Jhandaram Bey atum pensi japonlo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.